Herkese merhaba. Çekme karavan almayı düşünüyorsunuz ya da satmayı düşünüyorsanız ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bu işin prosedürünü anlatmak için sizlere bir video çekmek istedim. Karavanımızı sarı siteye ilana koymuştuk geçtiğimiz ay ve geçtiğimiz haftada bu karavanın satışını gerçekleştirdik. Güzel bir aileye karavanımızı sattık. Karavanı satmak için notere gitmeden önce ben biraz araştırma yapmıştım ve O1 belgesi ve fatura ile birlikte değerli eşya satış sözleşmesi yaparak noterde bu işlemi çok rahat gerçekleştirebileceğim yazıyordu internette. Ama notere gittiğimizde işler hiç öyle olmadı. İlk gittiğimiz noterde oradaki görevli arkadaş dedi ki karavana önce gidip ruhsat çıkarmam gerekiyormuş. Ruhsat çıkarmadan bunun satışını yapamazmışım. Ben de kendisine dedim ki bunun O1 belgesi var. Zaten bunun olayı ruhsatsız olması. Hani buna ruhsat çıkarmayla ilgili bir durum olmaması gerektiğini anlatmaya çalıştım ama maalesef kendisi bir türlü ikna olmadı. Ben bunu yıllarca yaptım. Yıllarca ben bir sürü karavan satışı yaptım. Bunun ruhsatı olmazsa bunun satışını yapamazsın gibi bu işlemi yapmadılar. Sonra başka bir notere daha gittik. Oradaki noterde de yine aynı şekilde çekme karavanın trafiğe dahi çıkamayacağını iddia etti orada çalışan bir arkadaş. Dedim ki ben bu çekme karavanla yurt dışına bile gittim kaç kere yurt dışında tatil yaptım. Hani bırakın trafiğe çıkmayı sınırdan geçtim ben bunu. Öyle bir şey olsa zaten ben sınırdan geçerim dedim. Hayır diyor ben diyor çok da iyi biliyorum diyor. Çekme karavan diyor kesinlikle diyor. Trafiğe bile diyor çıkamazsınız diyor. Bunlar diyor alıp da diyor bir yere sabit koymak için diyor üretilmiş diyor araçlardır. Bunların hepsini unutun. Ben sonunda bir tane tanıdık noter aracılığıyla bunun nasıl yapıldığını öğrendim. Aslında her şey çok basit. Birincisi çekme karavan satmak veya almak için, satış için notere gittiğinizde elinizde bir fatura olması lazım ve faturanın sizin adınıza olması lazım. Eğer fatura sizin adınıza değilse çekme karavanın satışını yapamıyorsunuz. İkincisi fatura ile birlikte bu O1 belgesi yani 750 kilo altı olduğu için ruhsattan ve muayeneden muaf olduğu için bir O1 belgesi olması lazım. O1 belgesinin de zaten üzerinde araç kimlik numarası yazan aslında bu ruhsat yerine geçen bir belge O1 belgesi dediğimiz. Burada 750 kilo altı olduğunu tespit ediyor ve bir şase numarası var. Ve bu şase numarası da zaten sizin çekme karavanınızdaki karavanın şasesine işlenmiş oluyor. Bu şekilde bu iki belgeyle notere gidiyorsunuz. Ve noterlerin hiçbiri maalesef bilmiyor. Birkaç notere daha telefonla sorduk. Çekme karavan satışı yapacağız dedik. Hiçbiri bu konuda bilgi sahibi değil. En sonunda gittiğimiz noterde aslında bununla ilgili sistemde bir format olduğunu oradaki başkatip sağ olsun söyledi. 1 Temmuz 2025 tarihinden önce üretilen çekme karavan, parantez içinde 750 kilogram altı satış sözleşmesi diye bir format varmış. Bu format üzerinden sadece girip kaç paraya sattığınızı, alıcı satıcı bilgileri ve şase numarasını yazdığınız zaman çok kolay satış işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama maalesef Türkiye'de bilmiyorum demek zor geldiği için insanlara herkes biliyormuş gibi işte buna ruhsat çıkarmanız lazım, bunu trafiğe çıkaramazsınız, işte veya değerli eşya satışı sözleşmesi yapmanız lazım gibi bir sürü bilen de bilmeyen de konuşuyor. Ama işin doğrusu gidiyorsunuz notere diyorsunuz ki benim çekme karavanım var ve 1 Temmuz 2025 tarihinden önce üretilen çekme karavanımı 750 kilogram altı satış sözleşmesiyle satmak istiyorum diyorsunuz. Yanınıza O1 belgesini alıyorsunuz. Aracının faturasını alıyorsunuz. Alıcı satıcı orada bir imza atıyor. Tabii ki orada bir satış bedeli belirtmeniz gerekiyor. Bu satış bedeline istinaden de bir vergi çıkıyor. Vergiyi de normalde biliyorsunuz Türkiye'deki alım satım işlemlerinde alıcı öder gibi bir kural var. Yazılı olmayan bir kural geçerli. Eğer çekme karavan alacaksanız veya satacaksanız da bu vergiyi de kimin ödeyeceği ile ilgili de mutlaka öncesinde bir görüşmeniz gerekir. Çünkü yine hani 3.000-5.000 lira gibi bir şey çıkabiliyor vergi. O vergiyi de kimin ödeyeceğini netleştirip öyle giderseniz sorun yaşamazsınız. Çekme karavanla ilgili, satışla ilgili aklınıza takılan farklı bir şey varsa video yorumlarından bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip çekme karavanla ilgilenen arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayınız lütfen. Saygılar.